Hawariyin itu dia tadi bahwasanya Al-Masih sendiri sebab dia bukan Tuhan, tidaklah dia berkuasa menyediakan makanan itu, melainkan bermohonlah dia kepada Allah supaya permohonan Hawariyun itu dikabulkan. Diturunkanlah hidangan makanan dari langit, supaya adalah dia menjadi hari raya bagi kami. Pakai daknya berjamu artinya. Jadi hari raya. Berjamu. Hari raya ialah hari kegembiraan atau hari besar. Baik peringatan berkenaan dengan agama atau urusan kenegaraan umumnya. Sebagai dua hari raya agama yang resmi di dalam Islam, hari raya Fitri dan hari raya Haji, orang berkumpul di hari itu mengerjakan semacam ibadat, atau kalau kenegaraan mengadakan satu upacara peringatan. Ya, maksud hari raya Idan dalam bahasa Al-Quran, takunu lana idan di awalina wa akhirina. Supaya makanannya dapat dijadikan untuk kami beraya, berjamu. Yang menandakan bahwa kita hari raya memang digalakkan berjamu. Berjamu sekadar mampu. Sekadar mampu kita. Karena disebut Aid, Idan, Idul Fitri. Itu ya, la takunu lana Idan. Raya Fitri, Idul Fitri. Kami orang kita nyebut Aidil Fitri, salah. Ainnya baris depan, bukan baris atas. Orang Melayu AI tingkat. AIDIL. Aidil, salah. Sebenarnya Indonesia betul. Yang pakai EIDUL, Aidul. Aidul Fitri, Aidul Adha. Bukan Aidul Fitri, Aidil Adha, salah. Bukti ya. Bagi dibahas ainnya. Aidan, bukan Aidan. Maknanya berubah. Alhamdulillah tun dulu. Saya ingat saya selalu melakat irayangannya. Tetap dulu kat iraya saya mana. Nak dicetak di ketik. Saya molah dalam yang apa? Aidil Kah'i. Nyama saya ada Edwan. Salah Aidil ya. Aidil Fitri. Aidil lah. Bakal ibadah. Rupanya memang betul padanya. Yang betulnya Aidul Fitri, Aidul Adha, bukan Aidil Fitri. Salah. Baik, ayah komen tentang ya. Kita nangka lagi, bagus juga ya pengetahuan kita. Baik. Kemudian kita lihat lagi bagi orang-orang permulaan kami dan di akhir kami. Intinya di jamuan, geng-geng setidaknya dari orang-orang yang ada di Sia sampai orang-orang lain yang di Sia dapat berjamu. Karena walaupun makanan diturun oleh Allah Ta'ala enggak sikit. Kita nangga dalam perjanjian lama, dalam Injil ya, ada juga disebut. Itu cerita itu sama. Kalau ada di situ kita nangga. Juga surat 1924 kita nangga ada sih. Dia ikut ikan sebenarnya. Kayak roti dia. Orang beribu-ribu, jadi sidak tu nangga mahal nak dia yang turun roti. Kan dia ikut. Jatuh telahar. Tapi apabila Nabi Isa membagi-bagi, beribu-ribu orang semua dapat. Yang mukjizat Nabi Isa alaihissalam. Ya, ada cerita dalam kitab-kitab sidak orang Kristian ya. Sampai kali itu nasi diubah sidaknya masih. Cerita-cerita tentang hidangan dari langit ya. Artinya ada dalam kitab sidaknya. Kita nangga di buka surat 1924 ya. Lagi kita akan nemu ya. Baik, kita nangga lagi. Ditegaskan oleh tadi, ya Allah ya Tuhan kami, turunkanlah kiranya kepada kami satu hidangan dari langit. Artinya ditegaskan oleh ini bahwasanya Al-Masih sendiri sebab dia bukan Tuhan, tidaklah dia berkuasa menyediakan makanan itu, melainkan bermohonlah dia kepada Allah Subhanahu wa taala supaya permohonan Hawariyin itu dikabulkan. Diturunkan hidangan makanan dari langit. Apa tujuannya? Supaya adalah dia menjadi hari raya bagi kami. Habis. Bagi orang-orang yang permulaan kami dan di akhir kami, maksud menurut tafsiran As-Suddi, agar hari turunnya hidangan kiriman Allah itu kami jadikan hari raya dan kami peringati tiap-tiap tahun sejak kami yang mula-mula menerimanya ini sampai kepada orang-orang yang sesudah kami kelak. Menurut tafsir dari Sufyan As-Sawri,
Jadi dan jangan anggap setiap tarikh ya, tarikh Allah SWT menurunkan hidangan di langit tidak nak jadikan benda sebagai peristiwa besar yang akan dirayakan tiap-tiap tahun. Ya maksudnya awalina wa akhirina. Baik, menurut tafsir dari Sufyan As-Sauri, kami rayakan hari itu dengan mengadakan sembahyang. Menurut tafsir Qatadah, mereka ingin menjadi peringatan pula bagi anak cucu mereka. Dan menurut tafsir Salman Al-Farisi, akan menjadi pengajaran bagi kami dan bagi yang datang di belakang kami kelak. Apa nama hari ya? Di raya sudah ya. Hari Paskah. Istana. Rupanya ya lebih kepada memperingati hidangan daripada langit. Dengan sokongan Al-Masih memohonkan hidangan ini dan membawanya bagi memperkuat ibadat dengan memperingati sebagai hari raya, bertambah jelaslah bahawa permohonan Hawari ini bukanlah sama dengan permohonan Bani Israel kepada Musa di zaman yang lampau itu. Beza. Sidak Israel zaman Nabi Musa yang nampak nak mencabar Allah. Karena lepas adanya si beriman, Allah terus turunkan azab kepada mereka. Tapi Hawari itu walaupun permulaan tadi permintaannya agak kasar, tapi tujuan daknya baik. Oleh kerana kurang pengetahuan, makanya berperkataan kasar dengan meminta ya tadi. Ia ajak sebabnya. Sebab lanjutan permohonan Al-Masih lebih menjelaskan lagi, iaitu dan sebagai satu tanda daripada engkau dalam ayat tadi. Sebagai satu ayat atau tanda atau mukjizat yang akan diperlihatkan Allah, sebab menurunkan makanan hidangan dari langit memang satu hal yang merobek adat kebiasaan. Ini ada pernah berlaku dalam sejarah hidup manusia. 2 kali aja. Zaman Nabi Musa, zaman Nabi Isa. Turun hidangan dari langit. 2 kali. Ya memang berlainan daripada kebiasaan manusia. Pernah berlaku benda kedaya. Jadi tidaknya ingin menjadikan hari turunnya hidangan ya sebagai peringatan sidaknya dan anak cucu sidaknya pula. Dan ia sentiasa meraya hari tersebut. Baik. Dan berilah rezeki akan kami kerana engkau adalah sebaik-baik pemberi rezeki. Ya di ujung ayatnya. Ya permohonan Nabi Isa AS. Ya Rabbana, ya Tuhan kami, yang mengatur rezeki kami siang dan malam, yang memberikan hidup dan keamanan, yang mengatur kurnia dari sekalian makhluk, yang tidak ada duanya di dalam memberikan jaminan rezeki. Berkenanlah kiranya permohonan kami ini, kerana hanya bagi kami lah hal yang demikian terasa sukar. Adapun bagi engkau ya Allah, hal itu hanyalah perkara yang mudah belaka. Ya, seolahnya kata-kata Nabi Isa tadi. Bagi engkau benda yang mudah ya Rabbi. Turunkanlah hidangan dari langit. Turun benar hidangan dari langit. Okay? Tapi dalam Quran saya ada nyebut secara detail macam ni bentuk hidangan. Tapi dalam perjanjian lama, dalam Injil ada nyebut. Boleh sih kita percaya apabila Rasulullah dan Sayyidina Umar pernah memegang sebuah Injil Masaya. Nabi turun terserempak dengan Nabi. Ya Umar, kata Nabi, apa hal kau megang Injil ya? Ya lah nak nangga-nangga tu. Lalu jawab Nabi, apa kasih cukup Al-Quran sampai kau nak nangga Injil lagi? Ya, ya. Nabi sih melarang. Okay? Si melarang, tapi apakah Al-Quran isi cukup sampai kau nak nyelidik dalam Injil lagi? Indah. Bukan artinya Rasulullah melarang. Ada benda-benda tertentu yang mungkin Al-Quran sebut dengan detail macam tu tadi. Apa jenis hidangan yang turun. No, hidangan zaman permintaan umat Nabi Musa disebut jenis turunnya daging burung dengan manna. Manna tu yang berupa manisan. Salwa ya daging burung. Manna wassalwa lah Quran lah. Manna wassalwa. Wallahu a'lam. Saya pernah pergi ke Syria dulu zaman masih belajar di Madinah, pernah pergi ke Syria. Pagi-pagi memang ada satu kawasan yang turun ya. Ngikut orang kampung yang ada, ya manna. Nya hinggap di atas pokok-pokok kayu. Turun pagi-pagi awal subuh. Nya bau pembun rupanya mula.
Okey. Bila dah sampai sembah ya, dia jadi kedak gel, kedak agak-agak. Gel lah. Nah, jelly, kedak jelly. Kedak agak-agak, jelly. Diambil danya, melekat daunnya. Tahun 80-an. Diambil dan pakai danya molah kuih. Macam burung awaknya. Okey. Seluas itu pun lagi. Mana jatuh. Okey. Ayat dah disebut dalam Al-Quran jenis makanan turunnya. Cuma yang disebut juga bawang besar turun. Basaliha. Wa adasiha. Adas turun juga. Tahu adas? Kan kalau mula kari kacang dal. Adas. Kacang dal turun juga di langit. Kacang dal, bawang, basaliha wa adasiha. Nak anda? Bawang. Okey. Kemudian adas setek. Apa adas setek bahasa Melayu? Dal. Okey. Salwa daging burung. Mana nak jenis setek macam jelly. Tapi nak masih turun sampai ke waktu saya sini dulu. Jelly masih. Mana. Turun dari langit. Ya dah dia datang cemiara mah kedak bunnya datang. Saya dah tahu dia langit. Saya di atasnya. Okey. Dia jadi turun kedak bun ke hinggap di daun-daun melekat sia. Besar-besar toknya. Tapi ambil dipolah dia kuih kena dia nada manis boleh dimakan cemia terus macam sejuk rasa macam salji rasanya. Siang dapat turun bisa dah tahu siang ke malam kita dangannya nak ada siang tanpa periksa lah juga saya siang ke malam zaman bukan zaman dulu bisa siang untuk yang dapat turun mungkin siang nampak lah mau malam tu masa bersunduh kita kek pokok macam kita nunggu durian malam tempat yang katanya bakal tempat turun Nabi Isa alaihissalam. Di Syria kan turun Nabi Isa lah di Syria. Okey. Di akhir zaman kan Nabi Isa akan turun. Di siapa? Ya. Wallahu a'lam. Ya macam-macam pendapat ulama. Baik. Coba kita lihat lagi buku kita tadi. Bersabda Allah Subhanahu wa taala di ayat 15. Di ayat 115 tentang amaran Allah. Allah mau nurun hidangan dari langit, tapi Allah ada satu amaran penting. Apa kata Allah? Sesungguhnya akan menurunkannya kepada kamu. Artinya Allah sanggup menurun. Kalau Allah inni munazziluha alaikum, aku akan menurunkan hidangan yang kamu minta ya. Faman yakfur amaran. Faman yakfur ba'du minkum, siapa yang kufur, barang siapa yang kufur sesudah itu di antara kamu, kak makan, kak lusi percaya, dah kenyang, kedak umat Nabi Musa, habis dah bawang digasapnya, sudah adas, sudah digasapnya, sudah salwa digasapnya, dak mana digasap, bekas yang ada si zaman. Gaya si jadi beriman. Sebab ya Allah beri amaran. Apa kata Allah ya? Sesungguhnya aku akan menurunkannya kepada kamu, maka barang siapa yang kufur sesudah itu dari antara kamu, maka kata Allah, sesungguhnya akan aku azab dianya, orang yang kufur ya, dengan satu azab yang belum pernah aku turunkan azabkan kepada seseorang pun daripada isi alam ini. Dahsyat. Aku belum pernah turun azab yang bakal aku turun mun kita orang kufur selepas aku menurun hidangan daripada langit.
ya amaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Okey, apa kata Pak Amka tu? Inilah jawaban tegas dari Tuhan Allah yang Maha Kuasa. Bahwasanya Allah Maha Kuasa mengabulkan permohonan itu. Kalau datang kehendak Allah yang telah menjadikan semua langit dan bumi, memberi manusia nyawa dan hidup sebentar saja, makanan di dalam langit itu bisa datang. Mudah saja itu bagi Allah. Allah cuma ada apa? Kun fayakun. Bagi Allah benda yang mudah. Dan surah Yasin, innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Sesungguhnya Allah apabila menghendaki mengadakan sesuatu, nya hanya berkata jadi, kunnya jadi, fayakun, maka jadi. Apa susah? Sikit pun ada susah bagi Allah. Pun semangat. Alam sebesar tu kaca, dapat manusia melalam tu. Lagi Allah kun fayakun yang melalam tu. Pun semangat, tak bawang, tak pete. Klik mana? Allah Maha Berkuasa, ya Rabbi. Okey, sebab ya Allah ada di situ, memberi manusia nyawa pun Allah dapat. Yang pakai kita bergerak pagi petang siang malam. Nyawa ada, roh ada dalam badan kita. Cuba tak nak orang mati, dapat bergerak lagi. Ni rohnya, rohnya dia keluar dari badannya. Allah dapat cipta roh. Macam ni rupa roh, sampai kini tu orang siapa kaji. Termasuk orang putih saintis barat ingin mengkaji macam ni rupa roh. Okey. Sampai orang dekat nak mati, dibungkus sidaknya, dimasuk dalam balang kaca supaya roh keluar tak lami aja. Sebenarnya dia nangkap mungkin soalnya lagi balik kali lah fikir. Ternyata dia siapa dengar roh. Munya aja dapat ditangkap. Tentulah kita ngepong ya. Ada orang mati tutup semua, tak penjam, tak pintu, tak lubang-lubang, semua disebat. Supaya roh untuk sempat keluar. Kalau tak nangkapnya balik, soalnya dalam lagi. Dapat. Roh ya cahaya. Yang boleh meresap dan dini keluar. Sama macam malaikat maut. Malaikat maut, dia nak cabut nyawa orang. Ni ada yang perlu ngetok pintu indah. Oh, kan jejak aku nak ambil nyawa kita, sama? Ibu dulu, minggu depan. Kalau ada kelas. Okey. Siada, dia ada mereka orang ketuk pintu. Walaupun rumah kita ada berkunci rapat, bersih, bergrill, segala macam. Okey, dia dapat meresap. Ada satu pun yang dapat menghalang malaikat masuk dengan izin Allah. Dia dapat meresap dalam besi, dalam kayu, dalam apa aja, dalam tanah, dalam apa. Dia masuk. Demikian juga roh yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, lagi complicated Allah Taala mencipta roh bagi kita. Kau semangatlah mau makanan dah. Tentulah lebih mudah bagi Allah Taala. Baik. Tapi kamu hendaknya ingat akan akibatnya, kata Allah. Mudah saja bagi Allah, tapi kamu hendaklah ingat akan akibat permintaannya tadi, yaitu kalau hidangan itu datang dan kamu telah menyaksikannya sendiri dengan mata kepalamu, masih ada yang kufur, si percaya dengan Nabi Isa, masih ada juga yang ragu-ragu akan kekuasaan Allah, awaslah kamu, kata Allah, akan datangnya azab siksaan Allah kepada barang siapa yang kufur itu. Dia akan diseksa dengan siksaan yang amat hebat dahsyat, melebihi daripada azab siksaan yang dahulu-dahulu. Azab siksaan yang belum pernah diderita sehebat itu oleh orang dalam alam ini. Maka kalau hal itu telah kamu pertimbangkan masa-masa, sebentar saja permohonan kamu itu akan dikabulkan. Sanggup sih? Yang perjanjian? Belum dia, belum beri. Sebelum diberi. Sanggup? Si kufur? Aku turunkan. Tapi Alhamdulillah, sidak Hawariyun untuk orang bagus-bagus. Okay? Setidaknya makin bertambah iman setelah tidaknya mendapati hidangan daripada langit tadi. Apabila telah kita tilik penafsiran ahli tafsir yang besar-besar, terdapatlah perbincangan mereka berbagai macam tentang kejadian sesudah peringatan Allah ini. Disampaikan kepada mereka dengan perantara Al-Masih. Kata setengah ahli tafsir, makanan itu tidak jadi diturunkan Allah karena oleh sebab peringatan itu mereka mundur sendiri. Ada juga kata cemia.
Berkata Lais bin Abu Sulaim yang menerima keterangan dari Mujahid bahwa ayat ini hanyalah semata-mata untuk peringatan saja dari Allah dan makanan itu tidak jadi diturunkan. Dan menurut keterangan Qatadah yang diterimanya dari Al-Hasan bahwa setelah Hawari mendengar ancaman itu, mereka mundur sendiri dan menyatakan tidaklah kami berhajat lagi kepadanya. Ada ahli tafsir yang kata ya, tidak Hawari terus takut dengan ancaman Allah Ta'ala. Okey, sibuh turunlah Allah makanannya. Dia mengikut ahli tafsir. Okey, tetapi setengah ahli tafsir lagi menyatakan bahawa hidangan itu memang sampai diturunkan Allah. Contohnya tafsir Ibnu Jarir. Okay? Ibnu Jarir menguatkan pendapat ini. Ada pula satu riwayat daripada Ibnu Abbas, sepupu Nabi Abdullah bin Abbas, yang dibawa oleh Ibnu Jarir dan Ibnu Al-Ambari dari jalan Ikrimah bahawa memang ada turun untuk mereka hidangan dari langit di mana saja mereka berhenti. Wah, malah turun. Sini adanya berhenti lelah turun lagi, berhenti lelah turun lagi makanan. Walaupun demikian, meskipun tidak tepat menurut sebahagian tersebut dalam ayat bahawa hidangan tertentu yang mereka mohon dikirim dari langit, namun di dalam citra Injil. Untuk proof lagi. Bukan berarti kita berproof dengan Injil. Tapi dalam Injil pun masih ada juga nyebut hidangan dari langit. Artinya macam sama. Okey. Pegangan orang-orang Kristen. Sekarang ini memang ada tersebut semawanya tertulis dalam pasal 6 Injil Yohanes, Injil Yahya. Apa katanya? Nombor 4 ya. Tatkala itu Paskah sudah hampir, perayaan hari Paskah, yaitu hari raya orang-orang Yahudi. 5. Apabila Yesus mengangkat matanya sedang memandang sekalian orang banyak yang datang kepadanya, maka katanya kepada Philip, dari manakah dapat kita membeli roti supaya orang banyak ini makan? Nombor 6. Maka Yesus berkata demikian sebab hendak mencobai dia, karena ia sendiri mengetahui apa yang hendak dibuatnya. 7. Maka sahut Philips kepadanya, roti yang 200 dinar harganya tiada cukup bagi mereka itu, walaupun seorang sedikit. 8. Maka seorang daripada murid-muridnya, itu Andreas, saudara Simon Petrus, berkata kepadanya, di sini ada seorang budak yang menaruh roti jelai 5 ketul dengan ikan kecil 2 ekor. Tapi apakah guna itu pada orang sebanyak ini? Lalu kata Yesus, suruhlah duduk sekalian orang itu. Kata Nabi Isa. Maka di tempat itu banyak rumput. Lalu duduklah sekalian orang laki-laki saja, kira-kira 5,000 orang banyaknya. Okey. Kemudian Yesus mengambil roti itu, roti 5 ringgit, serta mengucapkan syukur kepada Allah, lalu membagikan kepada segala orang duduk itu. Demikian juga ikan itu, seberapa banyak yang dikehendakinya. Wah. Dia jangan tahu ikan enggak 3 ekor ya. Roti ini dah cukup, kita tak beribu-ribu. Tapi apabila Nabi Isa alaihissalam mohon kepada Allah Ta'ala, minta izin ya Allah Ta'ala, pun membagi-bagi, ternyata lebih makanannya. Setelah kenyang mereka itu sekalian, maka ia pun berkatalah kepada murid-muridnya, kumpulkanlah segala sisanya supaya barang apapun jangan terbuang. Lalu mereka itu pun mengumpulkan dia penuh 12 bakul dari remah roti jelai 5 ketul itu, yaitu sisa orang yang sudah makan itu. Setelah dilihat oleh segala orang yang akan tanda ajaib yang diperbuat oleh Yesus, maka kata mereka, sungguhnya ini ialah Nabi yang datang ke dalam dunia ini. Beriman adanya, percaya bahawa Masaya tidak itu bukan menganggap Nabi Isa yang anak Tuhan. Di permulaan Kristian dulu, di permulaan agama Nabi Isa ya, tidaknya menganggap Nabi Isa adalah Nabi. Lepas ya baru berubah. Okey, 300 lebih tahun mengikut dalam buku dibaca saya ya. 306 berapa tahun ya? 20 lebih. Siapa ingat? Baru berubah agama Kristen, ngangkat Yesus yang jadi Tuhan. Sebelumnya sih, berarti Yesus dia bawa jadi Tuhan. Okay? Bawa jadi Tuhan. Jadi tu dibak Pak Hamka daripada pasal 6 Injil Yahya teh. Tingkahnya tu. Coba tak nangkap betapa hebat Pak Hamka. Saya buku kita. Tak dengar bahasa dalam Injil, bahasa lama. Bahasa terjemah macam ni. Aku kita si belajar si faham. Bahasa lama, beli-beli. Okey. Inilah yang telah bertemu dalam Injil karangan Yahya, Yohanes.
Itu yang boleh juga penguat pendapat ahli tafsir berpendapat bahawa hidangan itu memang diturun dari langit. Sebagai penguat. Kerana Al-Quran sih menyebut. Apa sih? Saya menyebut apa yang diturunnya. Ternyata dalam Injil ada roti 5 ekor, ikan 2 ekor. Tapi cukup untuk makan orang 5.000. Bahwa hidangan itu memang diturun dari langit karena kekuasaannya. Dengan tidak usah orang melihat turunnya hidangan di dalam dulang berturut-turut dari langit. Dan rupanya segenap hadirin pun insaflah bahwa beliau memang Nabi adanya. Jadi Sidak Hawariyun pengikut Nabi Isa setelah makannya, sidaknya pun yakin engkau memang Nabi wahai Isa, Nabi utusan Allah Subhanahu wa taala. Bahawa dan yang menambah lagi keyakinan mereka beriman kepada kenabian Nabi Isa alaihissalam. Keterangan yang disebut oleh Yohanes ini, bahwa mereka berkata sesudah melihat kejadian itu sesungguhnya inilah Nabi yang datang ke dalam dunia ini, menjadi bukti pula bahawa di masa hidup Al-Masih sendiri belum ada orang menganut kepercayaan bahawa dia itu Allah. Wow. Ya, atau anak Allah atau yang ketiga dari 3 oknum. Melihat keajaiban itu bertambah iman mereka bahawa dia itu Nabi adanya. Artinya zaman Nabi Isa masih hidup, pengikut-pengikutnya menganggap Isa adalah Nabi. Artinya perubahan yang bukan masa Isa masih hidup. Perubahan ya katanya 300 tahun lebih setelah Nabi Isa diangkat ke langit, baru akidah penyelewengan orang Kristian ya menganggap Isa adalah anak Tuhan. Sebelumnya sih. Sebelumnya sih. Tetapi pada pasal 6 itu juga mulai ayat 30 datanglah lagi keterangan yang menyerupai keterangan Al-Quran dalam Injil. Yaitu mereka meminta tanda ajaib lagi sebagai bukti atas kebenaran beliau. Sebab Allah itu telah mengurniakan kepada nenek moyang kami manna di padang belantara. Manna dikurnia kepada umat Nabi apa tadi? Nabi Musa, ingat? Manna. Tetapi jawab Yesus pada ayat 36, sejalan pula kembali dengan apa yang tersebut dalam ayat yang tengah kita tafsirkan ini. Aku sudah berkata kepadamu, kamu sudah nampak aku tetapi tiada kamu percaya. Dan di waktu itulah Al-Masih memberikan beberapa nasihat yang penuh pelambang, sampai beliau mengatakan bahawa dirinya sendiri adalah roti hidup yang kita dapat mengartikan bahawa sebagai seorang Rasul Allah, beliau mengibaratkan diri beliau sendiri sebagai roti dari kehidupan, makanan dari rohani. Dan dari sini pula lah timbulnya upacara orang Nasrani pada hari raya Paskah. Kan taknya makan roti yang kononnya daging Nabi Isa, minum arak yang kononnya darah Nabi Isa. Di sia rupanya asal hari Paskah. Nah, tidaknya ada tak roti putih dalam gereja bulat. Setiap orang datang begitu makan ya. Dia konoknya ya roti ya adalah daging Nabi Isa. Sampai ke Tuhan dimakan tidak. Darahnya adalah darah Nabi Isa. Coba tak anggap betapa sesatnya orang Kristian. Udah jadi Jesus dia anggapnya Tuhan, dimakannya lagi. Daging Tuhan. Sampai sekarang pada waktu itu diedarkan makanan malam ketuhanan dan menyebut ya pada hari raya Paskah Yahudi sebagai pelambang bahawa sepotong roti itu adalah daging Yesus. Mana tak? Seteguk anggur itu adalah darahnya. Biar ya darah. Lah, kita mikir lewat dia sesat dia. Sampai Tuhan yang bukan ajak disembah, sampai Tuhan yang dibaju. Pertalahan. Ya, hari Paskah. Al-Quran telah menceritakan hal ini bahawa Al-Masih tidak berkuasa menurunkan makanan itu, melainkan memohonnya kepada Allah. Artinya Nabi Isa AS si pernah ngaku dirinya Tuhan. Mudah apa perlunya minta dengan Tuhan? Nurun hidangan daripada langit, mudah kau Tuhan kau lah nurun. Nah, ia menanda bahawa zaman beliau masih hidup, baginda Isa, dia si pernah ngaku dirinya Tuhan dan minta sembah. Melainkan memohon kepada Allah di dalam ini karangan Yohanes.
Ada beliau menyebut tentang dirinya bahwa dia adalah roti kehidupan, artinya utusan Allah untuk memberi makan rohani manusia. Tetapi orang Kristen telah membuat upacara sembahyang, memecah-mecah roti dan membagi-bagi anggur, yang menurut kepercayaan setengah mereka itu bahwa roti yang mereka makan itu benar-benar menjadi daging Yesus. Wow. Dan anggur yang mereka minum itu benar-benar menjadi darah Nabi Isa. Sehingga menjadi pertengkaran yang hebat pula dalam kalangan mereka sendiri, karena setengah benar-benar beriman bahwa pada waktu roti dan anggur itu diedarkan, benar-benar keduanya menjelma jadi daging dan darah Yesus. Setengahnya lagi tetap percaya bahwa itu hanyalah pelambang saja. Ada yang percaya, ada yang tak percaya. Menurut Amir Syakib Al-Selan dalam Hadiratul Alamil Islami, sebuah buku, untuk buku itu pernah jadi dibincang di universiti tempat saya belajar dulu, buku itu Hadiratul Alam Islami. Perkara ini pernah diperdebat di dalam Parlimen Inggris sendiri rupanya. Peringatan kepada Hawari agar jangan mereka kufur sesudah makanan pertama itu turun di belakang telah bertemu, yaitu bahawa kata hikmah yang pelambang dia seorang rasul telah diartikan lain dan ada maham lain. Maksud Nabi Isa tadi, roti tadi, Nabi Isa ada aku adalah roti. Maksud Nabi Isa, aku adalah Rasul. Bahasa zaman ya. Perumpamaan zaman ya beza macam bab anak. Maksud dalam Injil anak, bukan anak nak lahir daripada kita. Anak ialah orang yang disayangi oleh Allah Ta'ala. Tapi sidak tu mengambil perkataan anak ya, anak benar. Sampai dia menganggap Yesus tu anak Tuhan. Ini disebut anak, tak nak dalam Injil. Bukan aja Nabi Isa disebut anak. Banyak nabi-nabi lain lagi, orang-orang yang taat dengan Allah Ta'ala disebut anak-anak Allah. Dalam Quran ada menyebut, wa qala al-yahudu nahnu abna'ullah wa ahibba'uh. Berkata orang-orang Yahudi, kami adalah anak-anak Allah dan kekasih-kekasih Allah. Jadi perkataan anak zaman ya diguna untuk orang yang disayang oleh Allah Ta'ala. Bukan bermaksud anak yang lahir daripada macam kita tu. Maka disalah arti. Samanya salah arti dengan roti tu. Okay? Roti. Baik. Dalam kehidupan Nabi kita Muhammad sendiri pun pernah kejadian seperti ini, yaitu kehabisan air minum dan air wuduk dalam perjalanan umrah. Ingat, yang tidak jadi di Hudaibiyah. Pernah berlaku mukjizat. Ya, mukjizat Nabi Isa dulu ya. Air hanya tinggal satu timba saja, sedangkan orang ramai. Tidak ada yang lain lagi. Lalu beliau cecahkan tangan beliau yang mulia ke dalam air, dalam timba itu. Orang nak berwuduk, nak pergi umrah. Orang dengan Nabi umrah terakhir ada puluhan ribu. Okey. Ini raya nak berkahwin. Nabi kata, air tak ada setimba sebeledi. Nabi kata, mak situ beledi ya. Kah Nabi tangannya. Beribu-ribu orang mandi segala macam ya. Bercuci diri segala macam. Dapat guna air semua. Ya mukjizat Rasulullah SAW. Setelah tangan beliau tercecah ke dalam, dikeluarkanlah air itu ke dalam timba-timba yang lain dan geriba-geriba tadi ya. Semuanya diisi penuh, semuanya lebih dari 1.200 orang dapat minum dan dapat mengambil air wuduk itu. Cuba terfikir. Dan Alhamdulillah hal seperti itu tidaklah kejadian kerana tantangan sahabat-sahabat agar Nabi memancarkan air dari tangannya, sebagaimana perbuatan Bani Israel. Tidak pula bergoncang iman sesudah itu lalu memandang beliau sebagai Allah. Ayat kelebihan kita orang Islam. Kita menganggap ia mukjizat. Coba mensidak Kristian. Lalu jangan anak Tuhan Nabi Muhammad tu sampai keluar air di tangan. Tapi ada Abu Bakar, ada Umar, ada Uthman, ada Ali zaman ya. Walaupun tidaknya menyaksi dengan mata sidaknya mukjizat Nabi, bukan enggak sige. Salah satunya tadi air keluar daripada jari. Tentu dia wah, bukan manusia Muhammad, anak Tuhan. Sepatutnya lah. Tapi sih Alhamdulillah. Tapi tidak Kristian sih. Bila nanggap keajaiban, terus menganggap dia anak Tuhan. Ini tu kita nanggap. Tidaknya, coba tak nanggap orang Kristian sini tu berdakwah. Kita nanggap. Nya coba nge-show dengan kita keajaiban tidak pada dia.
dapat ngobat orang lumpuh. Nah, caranya ada orang Melayu tunggahnya ubat lu baik, lu masuk ke scan. Macam ni caranya. Kita nak dengar cerita benar kasih orang diubatnya atau nisi. Kita masuk dalam YouTube, no, bekas biarawati ya, Irene Handono-nya ada nyebut ya. Ada nyebut apa sebenarnya di sebalik penyembuhan. Benar kan isi? Zamannya masih sister dulu pernah berlaku macam juga. Kenapa di sebaliknya? Sebenarnya penipuan di sebaliknya. Tapi Masya Allah, orang Melayu kita kadang-kadang terpesona dan percaya. Terus mengubah akidah sedanya dari Kristian. Baiknya kita orang Islam jangan mudah percaya. Walaupun orang yang pandai kita tak sakit tiba-tiba jadi baik dengan bacanya, jangan orang kita pelik dong anggap oh wali. Jangan mudah. Jangan. Tapi dalam hadis Nabi Madah, andainya kita orang nangga, orang terbang. Andai terbang. Jangan percaya. Kemungkinannya daripada ajaran syaitan. Syaitan dapat juga mengajar kepada dengan izin Allah SWT. Baru dapat protect kita daripada menyangka benda-benda tidak ya tadi. Yang hanya berkuasa dalam otak kita Allah. Tanpa izin Allah, tiada satu pun bakal berlaku. Ya, iman. Jadi kita jangan mudah terpesona. Lihat benda-benda tidak ya. Orang kita Melayu mungkin sih menganggap orang Tuhan, tapi yang menganggap orang wali ada keramat, tentu ya nun dan sebagainya. Okay. Kita perlu percaya bahawa itu semuanya dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Kemudian kita lihat sikit lagi ayat 116. Alang-alang. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. Tengah tak jawaban Nabi Isa. Dan ingatlah tatkala berfirman Allah Ta'ala, wahai Isa anak Maryam, adakah engkau pernah berkata kepada manusia, jadikanlah aku dan ibuku sebagai Tuhan selain Allah? Kata Allah nanya, benar sih orang madah, kau Tuhan, mak kau Tuhan, dan kau minta sembah. Apa jawab Isa? Dia menjawab, maha suci engkau Tuhan. Tidaklah patut bagiku bahwa akan mengatakan apa yang tidak hakku. Jika ada, aku mengatakannya secaya engkau telah mengetahuinya. Sebab engkau mengetahui apa yang ada pada diriku, sedang aku tidaklah mengetahui apa yang ada pada diri engkau. Sesungguhnya engkaulah yang lebih mengetahui akan hal yang lain-lain. Jadi Nabi Isa menafikan. Si benar yang Isa yang ngaku dirinya Tuhan. Okeylah dalam Quran madah dengar. Caranya Haji Ayub bekas terdiri. Benar ke si dalam Bible ada madah Yesus madah dirinya Tuhan. Nabi Ayub madah si ada. Orang ketiga yang berkelakar madah Yesus ya Tuhan. Bukan Isa pun. Jadi si ada juga. Okey, si ada juga. Dalam Quran memang menafikan. Ya daripada mulut Nabi Isa pun. Apa katanya teh? Subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Segala maha suci engkau Tuhan, tidaklah patut bagiku bahwa akan mengatakan apa yang tidak hak aku. Aku bukan Tuhan. Jika ada aku mengatakan nescaya engkau telah mengetahuinya. Apakah Allah nanya terketi Allah saya tahu? Si Allah nak dengar jawapan dari mulut. Allah tahu dan Nabi Isa si pernah dakwah dirinya sebagai Tuhan. Ayat 116. InsyaAllah kita akan tafsirnya di minggu yang selepas minggu daripada sekarang. Maka setakat aja dulu. Wallahu a'lam bishawab.